vamos a leer el cuento que se llama El Bosque Herido. Un día Pepe salió de paseo con sus padres. Cerca del camino observó que estaban quemando una maleza. Le preguntó a su papá, ¿por qué hay tanta gente sin conciencia que daña el ambiente? Su padre le contestó, porque no saben el daño que le hacen ocasionándole todo eso al ambiente. Pepe respondió a sus padres, ¿por qué no le explicamos que debemos cuidar el medio ambiente como si fuera nuestra propia vida? Ellos dijeron, sí, hijo, tratemos de hablar con esas personas. El incendio quemaba árboles como el sauce, roble, pinos y muchas plantas que se caían poco a poco por la mano perjudicial del hombre. Pepe observó desde la orilla del camino cómo algunos animalitos huían del calor. Pájaros, conejos, ardillas, morrocoyes, chigüiris, mariposas, todos buscan refugio y hasta una culebra que se arrastraba hacia la carretera para salvar su vida. El bosque herido por el fuego se veía triste y solo, y a pesar de que llamaron a los bomberos forestales, se quemó una gran parte de él. Fue destruido por el hombre, en vez de cuidarlo, para que los árboles protejan el ambiente y sirvan de nido a las aves y animalitos del bosque, que había quemado y nada había quedado en pie. Solo uno que otro ratón y cucarachas que aguantaban el fuego, escondido en los peñascos, ya que habrían más nidos para los pájaros, follaje para los animales que buscaban en sus raíces huir de los rayos del sol. Sus ramas verdes y brillantes ya no se extenderían en el abanico verde y caluroso del bosque. Solo debajo de una piedra, Pepe observó un gran rincón en un rincón del follaje del bosque cómo se asomó una tímida y una pequeña hojita verde, componente de una plantita que se acababa de nacer. Era una semillita de arbolito. Había quedado latente debajo de una piedra. Quienes lo cuidaron cobijándole del fuego, se habían alimentado de las aguas subterráneas de la madre tierra, y a su lado otras semillitas aún dormían plácidas, pero muy pronto despertarían. No todo se había perdido. La naturaleza empezaba de nuevo a su ciclo vital. Los árboles irían despertando poco a poco y se irían creciendo, empezando el ciclo de la vida. Lo demás lo haría el sol, el agua. Crecerían hasta llegar a ser tan altos como lo habían sido quemados de la esperanza que nacían. El bosque volvería a ser lo que antes era un remanso de paz y naturaleza para los animalitos silvestres. Un ratoncito asomó su trompa desde una caverna y los pequeños ojitos verdes se alimentaban del sol, el agua, y todo volvería a ser como antes. El bosque ya no estaba herido, renacería feliz. Ay, me subí. Gracias. Bueno.